Paso 1, limpiarlo el pasto. Limpiar de aquí de pasto. Paso 2, vamos a levantar el bochito y vamos a rellenarle aceite a la transmisión. Caja para acostarnos. Y ahí adentro en la transmisión hay que quitar el tapón, hay que rellenarle. Pues les cuento, este bochito me lo regaló mi esposa y yo no lo conozco, tiene, pues no sé, el historial. Yo sabía que estuvo parado un tiempo, no se usó, se descompuso, no se usó. El otro día lo prendí, se le escuchaba un ruido en la transmisión, entonces lo que voy a hacer es echarle aceite. Le vamos a echar aceite allá por la parte del motor, más o menos por aquí está el tapón, en esa dirección. Entonces es lo que vamos a hacer. Pensé que no se iba a armar, pero aquí está. Acá está la... a ver si lo graba. Acá está el tapón de llenado de la transmisión. Ahí está el tapón. Y le estoy metiendo un birlo. Y por abajo con la perica lo estoy girando. Y estoy sacando lo que viene siendo el tapón. Ahí está. Ahí está, ya gira con la mano, ya lo aflojé. Ahí ya va a salir. Y es que le quiero echar aceite porque creo que le falta. No estoy seguro, pero ahorita nos vamos a dar cuenta. Si le entra, pues le falta. No está muy... Ahí ya salió el tapón. Aquí está. Esto es lo que estoy usando. Un birlo de Renault con una tuerca, un tornillo de 17 milímetros cabeza. Y eso es lo que estoy usando. Igual el birlo entra. Es de 17 milímetros. Ahí está. Y con este ya lo quité. Ahora lo que voy a hacer es poner una manguera aquí en el hoyo. Ahí no sé si se alcanza a ver. Aquí en el orificio voy a poner una manguera. A ver acá. Es que no estoy seguro si se ve. Y llenarle. Pensé que no iba a entrar. Estoy abajillo en el carro. Ahora a ver si alcanza. Compré 1 metro, hubiera comprado más. Pero yo creo que a lo mejor sí. A lo mejor sí llega. Vamos viendo. No, la voy a meter por aquel lado. Es que el hubiera no existe, pero hubiera quitado el rin. Y también este gato como que no me ayuda por la posición que tiene. Si esta parte hubiera quedado acá, en breve sube. Pero como quedó adentro, no alcanza a girar esta pieza. Vamos a cambiar de gato. ¿Qué pedote es? A ver, aquí está la manguera que entra y baja, y la metí por ahí y baja ya. Allá atora en el ducto, pero nada más entra casi nada. Vamos a ver cuánto aceite le cabe. Me faltó el tripié. Pues lo voy a embrocar y lo voy a echar. Ahorita vemos cuando derrame. Pues le entró todo el litro. Señal de que sí necesitaba aceite. Ahorita la idea de echarle aceite a la transmisión, ahí, ¿dónde está? No lo veo. Ahí.
Ahorita la idea de echarle aceite a la transmisión es porque se lo voy a drenar. Entonces quería echarle un litrillo para drenárselo y echarle, creo lleva 2,5 litros. Compré 3 litros más. Entonces le voy a cambiar el aceite. Pero antes de drenárselo, pues quería echarle, ya le eché 1 litro. Lo voy a mover un poco, va a estar revolviéndose ahí en la transmisión. Y ya después lo voy a drenar y le voy a poner el aceite nuevo. Pues aquí el tapón salió con poquitito aceite. Le voy a dar una limpiada. Lo voy a limpiar y lo vamos a volver a poner en su lugar. Lo limpié con una servilleta. Ay, caray, más que aceite ya parecía grasa. Estaba muy seco ese aceite. Señores, échenle aceite a las transmisiones de sus carros. Cualquiera que sea su carro, échenle aceite a la transmisión o cámbienle el aceite. Hay que cuidarlos. Le entró el litrito de aceite. Vamos a prenderlo a ver cómo. A ver si se le quita ese ruido. Pasó un día, 2 días. No lo he prendido, no lo he movido. Entonces ahorita vamos a dar marcha. Y el carburador pues primero se tiene que llenar de petróleo, porque pues se evapora. Entonces va a dar marcha en lo que carga, y ya que suba la gasolina pues va a ser por encender. Va de nuevo. Ahí está, ya subió la gasolina, ya encendió. Está muy frío. Y el carburador está sucio, la verdad. La verdad es que el carburador está sucio. Necesita ahí su mantenimiento. Aparte de que está frío, pues. Sí, el carburador está sucio. Seguramente por dentro las espreas están tapadas. Pero lo importante es de que la transmisión ya no hace el ruido. En verdad que le hacía falta ese litrito de aceite. Entonces ahorita lo que voy a hacer, pues lo voy a mover unas vueltas a la manzana. Lo que quiero es que ese aceite se mezcle y se lo voy a sacar y le vamos a meter aceite nuevo. Le quiero hacer el cambio, solo que antes de drenarle ese aceite que traía, quería echarle 1 litro más, que se revuelva y ahora sí que salga toda la melcocha. Bueno, les quería mostrar este pequeño proceso. Muchas gracias por ver mi video, nos vemos en la próxima. A esto me refiero, voy a pisar el acelerador a fondo y como que se quiere apagar, no responde. Como que está muy sucio. Yo digo que es una esprea, va a estar tapada. Lo piso a fondo y no responde. Ahí quiso, pero en la otro pisotón no quiso. Yo creo que sigue el carburador porque sí me da miedito. Ahí no sé si esté tirando gasolina en la base, pero sí quiero darle su mantenimiento. Ay, cómo me gusta mi bochito.